Viewers ho jouse, nabonchauvin nilhah pha kahin bol kit in, chule tuni a Pastor pa, Pastor Andrew, kihoupi thei dinga, chule thudoh nei thei dinga i um kit jal uvin, ama chunga kipa thu isei uvin, Pathen thangvahna jong ipe uvin ahi. Chule, tu nilhah a ini doh diu chu hile, tulai tah a mipi boi jing, chule kum ijat ham khat nunga jong ana boi, tua jong ana boi jing ding, ana boi jing, chule mabana jong ana boi jing dinga jong igel lou khat ana dong utin, hiche thudoh chu ahile, penthahna chu ipi ham? Chule, example a ga het chen thei dinga deisah chu ahile, mi ken kibol seh a pengthah. Ka pengthah tai ati ji, ahivanga hapta khat jou le abep bep hi ji. Ama chu apengthah mong mong ham, apengthah lou ham? Eihon judge bol thei pouvin. Ahinla Bible dungjuiya ipi kisei a, chule Pastor pan ama ahet dungjuiya, Pathen thu dungjuiya ipi ahet, Pathen thu dungjuiya chu in hilchen diuvin ideisah uvin, hijeh chun Pastor pan in hilchen le kipa um inte. Penthahna chu ipi ham, ahilouleh mi hi apenthah jouva ho, kikhelna neilou chu pengthah mong mong hi ding na. Chule assurance of salvation akitin jong chu kanei mong mong tai tia apanna thei ding ipi um am? Nin hilchen ko, Pastor. Amen. Hiche hi poimo tah ahin na. Christian khat dinga chu pengthah ngai ahin, apengthah lou chu van jong kai lou ding jeng ahi na, chutah chu huhhing chang lou ding jeng ahi. Hiche hi akipatna jong ahin, ahivanga achaina chan geiya jong ahin, apoimo ahi na. Penthahna kiti hi, huhhingna kiti hi, achomlam pen a sei dinga chu hinkho kikhel ahi. Example a, Christa dinga solchah Paul hinkho kikhel kiti ho na. Okay. Hinkho kikhel ahi. Hinkho kikhel chu ipi ham tile chun, mi khat chonset hinkho mang mang jing pa chu, chonset hinkho a pat a chu hinkho kikhel a, hinkho thah anei chu ahi na. Hichu penthahna ahi. Okay. Ahile, tua eihon iga vet u chu, mi chu ka pengthah tai ti ahivanga chu, akikhelna jong um deh lou na. Tamtah um e nasei banga chu adih na le chu hi ipi ti ham ti chu lungkham um tah chu hinante. Hijongle tunia iga sei ding chu, penthahna kiti hi Jesu Christa tahsan ho chun ahinkho hi ahi tabang mo chu ahipon, hinkho kikhelna anei uve. Okay. Na. Ahi chu Pathen Lhagao Theng in achendenpi hijeh chun, Pathen dei ho hinkho chu amang thei ti ding hijeng in na. Bol bol a, thilpha bol bol ho jong chu ahi deh pon. Eima ihina hi, mi hina hi kikhel ahi na. Hinkho chu na, life. Life chu. Hiche chu kikhel ahi ti ding hijeng in na, penthah chu born again kiti. Change of life ahilou a, new life kiti ho na. Behavior mei mei lou chu na. Behavior mei lou, mi hina mong mong kikhel. Okay. Okay. Behavior chu hile bol thu thei chu la. Bol thu thei. Imi hina chu kikhel phat le chun ki-im thei talou ahi na. Hiche chu neipui jeng e. Kibol thu le kichen jong kibol jou ding. Bol thu chu sot lou ahi na. Okay. Hiche chu chomlam tah ding ahin. Sao tah chu sei thei nai. Okay. Kipa um in, chomcha khat in seipeh uvin. Kicheh jong kicheh sel in tin. Aban le explain hoisel a, explain nahin bol be thei ding ham, chu chu. Nei bol thei e. Hitabang hi iga sei het theina ding chun, mi ama kikhel ding ahi ti chun na. Ama chu ipi ham tile Eden hon a, Eden a chonsetna jeh a chu Pathen lim le mel hina ho jouse atohkha chu. Chuchu imi hina chu. English a sei le soul na. Mihem hin body, soul and spirit kinei. Tua athupi pen, penthahna soul hi. Chujeh chu mihon, Pathen thusei a chun soul winning a kache ahi ati. Spirit winning ati lou pi chu na. Soul winning ati chu. Hiche soul chu ipi ham tile thil khu het theina ho, ihinna jouse soul kiti chu. Okay. Hiche chu aset jeh a chu ilungthim ho aset jeh, ilunggel ho aset jeh a chu mi phalou kiti chu. Hichu Pathen jaolou hijeh a chu na. Ahile hiche ho chu hung kikhel ngai hi chu. Chu chu kikhel phat le mi thah kihi thei na. Nom le da le chun. Kikhel jing ti chu na. Okay. Chu chu kikhel ngai chu. Jesu Christa tahsan a kona Pathen Lhagao Theng isunga hung chen kikhel thei bou ahi. Okay. Bol thu thei bou ahi na. Chujeh chu, Ephesi bung 4 chang 21, 24 na chu. Pathen chonphatna le Pathen lim a sem, athah sem ahitai ti chu. Athah sem na. Hiche chu Corinth 2 bung 5 chang 17 na chu. Christa a um chu kisem thah ahitai ti na. Okay. Hinkho thah ahi chu na. Hiche pen chu hi ding ahi. Ahile hiche chu ahi theina dinga chu miho hin Pathen chu tahsan in ta crusade kibol a, Jesu Christa thuna ho kisei a, eia ding hitai, then chonset ho kisei a ahin na. Ahile hiche la het ding khat chu ipi ham iti ahile hin. Kamu dungjuiya hi, mi ijat ham khat a, kapengthah e tia, chomkhat joule lhadai pei vea um ho hi kamu dan a hi, iti dinga kagel ahin. Counsellor ho ahilou le crusade bol ho chu iti mu ding ham kahepon na. Keima mudan a chu, mi khat chu apengthah dinga ahile, amasapen a hi Pathen Lhagao Theng natohna um chu. Chu ipi ham tile chun English a seile conviction kiti. Conviction kiti chu ahilchetna dinga chu, Lhagao Theng chun hiche michonse pa chu a spiritual condition hi ahina phatah a kicheh tah a hetsah. Michonse ahi ahetsah. Chonse ahi jeh a chu meidil a che ding ahi jong ahetsah. Ahile hiche chonse ahi chu ahinna dinga chu Jesu Christa tahsan ding jong chu ahetsah. Ahile hiche jeh a chu mipa chu, minu chu, ahina tah a spiritual condition phatah a amu jeh a chu Pathen ngailutna jong chu amu, ama chonsetna kimu jeh a chu avetna ahile, o, Pathen eingailut hijeh a kei kachonse tile kap thei chu. Na, apohnat na kap. Chonse pohnat kiti chu ho. Okay. Ahile hiche khu pengthah hilou chu. Pengthah hi nailou. Akhoh nan chu na. Akap vanga chu. Chu khu mi kap hi chu. Ahi chu conviction lha jeh a chu. Ahivanga chu Jesu Christa chu huhhingpu ahi tia asanna ding pa a khu akipui man lou jeh a, abol man lou jeh a chu, a conviction chu chomlou kah a kichai jeh a godan ji ta. Oh, na. Okay. Chu khu hi dinga kamu. Jeh a khu, kaga gel dan a mi ijat ham khat hi conviction a kinungle e kati nom e. Na. Hapta khat joule kikhel ji ho. Hapta khat jong lhing hi ve ta. Tuni lha ta chu um le jing le kichai kit ta chu. Hichu conviction chu sot lou chu le na. Chujeh a chu hitilai pet tah a khu, Jesu Christa chu huhhingpu kisan tan tipeh ding, ama jong akisan ding hijeh a abol man lou jeh a chu. A conviction a um le na hile. Ama gel dinga chu ama lungdong min te kati chu kei jong na na. Iti lou na jang lha chu kapohnat na kaka tho chu bang se kisoi kati ha tuni hin ti min te kati chu. Di chu. Chujeh a khu mi tamtah in kapengthah tai ati vanga khu ana hilou um e na. Chujeh a khu counseling ibol phat, crusade ibol phat ang lou chu khu na. Speaker ho jong counsellor jong het ngai kati na. Okay. Ahile, hiche khu ahung kiche phat le chun ama chu, oh, Jesu Christa huhhingpu chu katahsan e ati a, ahin kipah lungsunga tahsan a, ahinkho hi surrender la kibol a, Pathen la dinga chu kikatdoh phat le, Pathen Lhagao in aumpi chu na. Chu khu tahsan kiti chu. Okay. Tahsan jong chu ipi tahsan ding ham tile, kei hi michonse kahin, Pathen katahsan lou va ahile, athi ding kahi ti jong atahsan ngai chu. Meidil a kathi ding. Jesu Christa hi huhhingpu kei khel a thi ti jong atahsan ngai chu. Atahsan ngai. Athoudoh kit ding kathem chan na kathoudoh ti atahsan ngai chu na. Ahile tulai ithi a le chun, ineo pan a kitahsan chu la ti jong um kit chu. Ahile hichu khu ivet na hile chu, inu ipa Christian ahi jeh a, amaho tahsan khu kikoppi maimai u chu khu historical faith ti thei chu. Nu le pa pat a thusim a nakisei tahsan. Theory maimai chu. Ama personal tah a, ama decision akilah lou. Na. Chujeh a khu katahsan chu la ti u chu. Atahsan thou Jesu chu huhhingpu ahin, athilha kon in tia thou kit chu atahsan thou, ahivang historical faith. Ama personal tah a na ama realization ahina ding tah le, ama hinkho tah a tahsan khu ngai chu. Hichu inu le pa tahsan kikoppi thei lou chu huhhingna dinga na. Hichu eima Pathen in, eima individual a eisem ahi jeh a chu, se le pha hetna chu kimangcha a, free will chu kimangcha a, eima personal tah a na. Kitahsan ahi. Okay. Ahile hiche bana chu kasei be nung kit khat chu, Pathen thusei hin isei khel um ji a kasa chu. Kihol tau, kihol tau ati jeng na. Jong khu Bible toh kitoh behseh kasa lou chu. Adei u khu Pathen hol in ati nei ja. Kei vang kamu nana chu. Mi pengthah lou chu Bible in amangsa toh athisa agel e na. Amang le athi chun koi ahol da na. Athi chu hai talou na. Athi a chu amang jong ki, athisa jong ki, i lhagao hinkho ding imacha kibol thei lou jeh a chu Pathen ama jong hung hol bou chu. Bethlehem le Calvary a na. Chua chu i hung hol doh bou ja. Chua chu eihon i hol ding umlou. Eihon i hol ding umlou. Chule Pathen hol in kiti hi pengthah jou a, Pathen niseh a devotional life hi bou chu. A pengthah lou chu Pathen ahol thei lou. Ahile chulai chu ipi bol ding ta le? Chulai chu Pathen thu chu seipeh a, hichu seipeh a, hiti, ti, Pathen i sei jou phat le. Pathen Lhagao Theng chu nan toh le conviction sei chu hung kipan ding chu. Chua chu Ephesi bung 2 chang 1 na khu i vet na le na. Lhagao chun quicken abol chu. Athisa chu ahin cho hing hi chu. Na. Chua chu Lhagao Theng ahin toh lou va ahile thei lou. Chong chun Lhagao Theng thilbol hi kit chu. Lhagao Theng thilbol. Eia kona hung hi kit lou chu na. Athu chu kija chu, chua pat na chu, Pathen Lhagao Theng na an toh le, hung kigel doh thei na. Ale, chu hin, abana chu, i vet na hile, pengthah na dinga chu Pathen tahsan ding ahi kiti chu akhel um lou chu. Ale hiche jouse chu Pathen Lhagao Theng na an toh ta le, Bible a hi vet na hile, huhhingna vocabulary tamtah um in na. Thucheng na. Thucheng hi. Conviction a chu kipan ahi. Faith, repentance na. Chutah le, regeneration na, born again. Ata ho. Khatvei chu kajih ahile, 40 lhing di chu kajih lou na. Justification, sanctification kiti ho. Jouse jong chu. Okay. Ale hiche ho jouse khu i pengthah Jesu Christa i ga tahsan a khu. One shot na. One shot. Thupi, thupi dan chu. Hijat lai lai jin ei umpi a, hin ho kikhel lou kiti chu na. Dih thei lou chu. Yes. Khatvei hung a um hi chu na. Miracle after miracle. Miracle hi chu. Mi pengthah lou khat a pengthah hi miracle ahi kati chu. Hichu, hin khu kikhel hiche pa khu, kidang mong mong hi chu na. Chea chu la bol tu hin khu tha mel a kidang in lhan lampu kamu ni ti chu. Tu chu na meaning kan. Ahung kichi. Ahi ti jeh chu, hiche khu thupi ahi jeh chu na. Conviction ahung kipan a, ahin tahsan phat le, alungsung a Pathen Lhagao Theng khun, hiche jouse khu ahin umpi khu. Ahin pi khu. Hiche khu aban ban a, ahin het be be a, ahin ana neisa chu na. Okay. Hiche khu pengthahna kiti. Hiche chu nei ho chu ahin khu kikhel ahi uva kasei. Pengthahna kiti hin khu kikhel na ahi na. Wow. Chea chu hiche tah a kikhel thei lou ho chu pengthah iti ding a jong chu na. Ei chun hijeh chu kibol thei lou hijeh chu. Bible toh kitoh lou ahi ti taute. Bible in mi pengthah ahi ti ding ahi ti toh kitoh talou. Kitoh talou. Wow. Chu hi dan. Asa na se e, the one shot na hijeh nung ding. Completely U-turn hi di ta chu na. U-turn. Hita a chi a le, hiche jouse chu ahung a le U-turn ahin la di ta chu. That's a new life na. Wow, ana se miracles ahi, athupi in thil kidang hin. Chule last na kadoh nom chu Pastor pu. Mi hin pengthahna hi amang thei e na. Abang in amang thei poi ti. Ipi ti Bible in ipi sei a, ipi ti nahet nam, nahin seipeh thei le. Hiche jong hi mi tamtah in asei jai jongle, iboncha kei a ihet u Bible chang. John bung 3 chang 16. Kicheh jing lou a. For God so loved the world. Pathen in, hibanga vannoi a ngailutna hin, koi hile atahsan chu mangthah talouva na. Kicheh sel jing na. Kicheh tah tonsot kanei te chapa petai tile, amang kit ding kiti chu Bible toh kitoh lou. Ahivang nasei, mi khat chu kapengthah ti ti het dem ti jong chu Pathen thu a kona het ngai chu na. Okay. By the word of God na. By the word of God. Pathen in atahsan chu mangthah talou ding tile la chu. Kicheh sel. Atahsan chu, chapa nei chun hinna nei ahitai tile kicheh jing, kicheh assurance jing chu. Assurance khat chu ahile Rom bung 8 na, Pathen Lhagao puihoi chu Pathen chate. Ama Lhagao chu le eiho Lhagao chu kitho a, Pathen cha hi hetsah ahi. Na. Ken nang chu ahile mi khat chu, nang hi pengthah momo nahi ding chu kaga ti jong chu idih lou chu. Eima chun, oh, kei hi Pathen Lhagao Theng in eichenpi ahi ti ikihet na le, that's assurance of salvation. Wow. Based on the Bible na. Bible thu chu tahsan ngai chu. Bible in John bung 1 chang 12. Koi hile ama mina nasanga tahsan chan chu Pathen chate hi ding thu apetai tile, eipeh chu. John bung 3 chang 16, chang 17, 18. Na, chapa tahsan hinna nei ahitai. Na, chule Rom, John bung 5 chang 24 tah a kaseipeh nave. Na, eisolpa tahsan a, chapa sang ho jousen tonsot hinna nei ahitai na. Tonsot, mang talou, mang talou, tonsot. Thupi tah na gei talou la thina kon hinna galkai ahitai tile, hoila chu mang talou ham. Chule Rom bung 8 na chaina langa chang 31 na pa 39 na khu. Pathen ngailutna koma eikhen thei ding ti chu. Na. Who can separate us from the love of God, love of Christ? Amen. Van le lei a ko chu isim a hile na. Vantil ho, ahilou le leiset, nor death, nor death, nor hate. Thahatna ho, power. Chu jouse chu eikhen lou ding ahi. Tile death khe chu. Chutah le. Kinam death khe. Pathen in justified abolsa chu koi ham ahipoi ti ding chu na. Who is there? Who can against us? Who can be against us? Ahile Pathen in la chu akhut pang komtong sunga eihui e ti chu. Akhut pang komtong kiti chu Pathen in apam akhut ma eikoi chu koi ham chu hung gal lo ngam ding chu na. Pathen tabang la koima um pon. Ama sanga hat ahi lou, alah lou lou. Alah lou. Chi chu, adat dan chu kati na. Wow. Chi chu, chu pengthah di chu kiti mang thei lou ahi na. Yes. Amang thei di chi hilou ahi. Chi mi khat tobang chi jeh a chu, Aadhaar card jeh a, 666 jeh a, mang jeh a, ti jeh a. Hiche lai chu nagel phat le, John 3:16 nagel doh ham kati jeh na. Wow. Kipa me. Pastor pu kicheh lheh jengin na. Viewers hon jong tamtah, hiche lai a kona najil doh diu jong kakinem in, hiche chu a purpose a kibol ahi jeh chun. Tunia Pathen thu hilou, church hi tahtah salvation thu a eihilou, Pastor pu chunga kipa thu avel vel in isei uvin, Pathen in ama jong mangcha jing hen lang, akit jongle, question inei uva le idoh doh jing diu ahin, chule koi tabang question dong nom uva le comment section a nahin jih thei u ahi ti chu avel a kahin hetsah in tin, kipa um in, Pastor pu kipa um e, Pathen in phatthei naboh jing e. Kipa um e. Pathen loupi a.